Jacob veía. Era una escalera la que Jacob veía. Ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían. Pero era la gloria de Dios, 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 pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, era una escalera la que Jacob veía. Era una escalera la que Jacob veía. Ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían. Pero era la gloria de Dios, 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 pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, pero era la gloria de Dios, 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 pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía. Ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían. Pero era la gloria de Dios, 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 pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, pero era la gloria de Dios, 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 pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía. Ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían. Pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía. Ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían. Pero era la gloria de Dios, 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 pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía. Ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían. Pero era la gloria de Dios, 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 pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía. Ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían. Pero era la gloria de Dios, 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 pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía. Ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían. Pero era la gloria de Dios, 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 pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, pero era la gloria de Dios, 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 pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios. La que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía. Ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían. Aleluya, de goza, santo. Aleluya, aleluya, santo, santo, aleluya. Sigue subiendo, aleluya, sube, aleluya, baja. Era una escalera, la que Jacob veía, era una escalera, la que Jacob veía. Ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles
ángeles subían, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, la que Jacob veía, pero era la gloria de Dios. ¡Gloria! Ay, me bajó la cosa.